lenna ding gam. O ka ngai chu gam a lengte chu nitin ei nem e, o chu gam chun. Lhansate le kelngoi nou lenna khopi. O ka lungin gel chim lou. O tonsot na ka lenna ding gam. O ka ngai chu gam a lengte chu nitin ei nem e, o chu gam chun. Lhansate le kelngoi nou lenna khopi. O ka ngai ngai je Zion khopi. Zion khopi. Maiching venna gam hoi chu kin o ka ngaito te. Nungin a nu ding nge ka lungin ka gel chim lou. O tonsot na ka lenna ding gam. O ka ngai chu gam a lengte chu nitin ei nem e, o chu gam chun. Lhansate le kelngoi nou lenna khopi. O ka ngai ngai je Zion khopi. Ngai ka bang pu mu ka nom jing, o ka ngai pa ka lei genthei na gam hi. I kipah un, Pathen i thangvah un ahi. Ajeh chu Pathen in la thah khat eipeh uvin, Pu Thangjangam Khongsai Music Studio muna i ga khumdoh tauvin, chuchu ina ngai u ahin, Ngaicheng Lenna ti ahin. Tahsan chaten i kinepnau tonsot gam a chu i ngaicheng ho chu Pakai Jesu seijuiya na pang, ahilouleh mitheng che masa ho chu ahiuve, ti hi i sumil pouvin, eihon jong leiset a hin loi le pai ngai tahtah i dalha jiuvin, ajeh chu Christa nung i juinauva kivoppi theilou mi ahung um jin, hicheho chu i dalha jiuvin, hitichun lunghel pumpumin, chunglang ngai pumpumin hinkho i mang jiuvin ahi. Hitoh lhon a chun asopi pau kin jong tu chunga hi Ngaicheng Lenna ti la hi kahin semdoh ahi. Chule, studio a hin Pathen in eidinpi jin, gelsanga hoijo phajon la ho khumdoh in aum jin, kipa um lheh in ahi. Amongin Zion khopi ka khum laiya jong nana hetsau ahitan, tahsa lhasam tah a chu studio mun jon kahin. Hijongle Pathen in ka meltoh te dingin, ka o hat tah in Zion khopi chu eikhumdoh sah in, Pathen in athangvah tauvin, tu chungin jong hiche Ngaicheng Lenna ti kasem hin, kicha lou helin, lungset lou helin, studio mun kajon in, katina chu, buhsi veipuma hinkho mang kahin. Amongin Lamka tulai sunga khuin i hetsau bangin mi atamjo buhsi vei diu ahin, kei jong tuchan in kapha naipon, kana lang ni navah tah a hai theilouva che kahi. Hijongle studio mun a hin Pathen in eipanpi jin, eidinpi jin ahi ti tahsan puma kalsong kahin, amun kalhun chan in jong, buhsi chu khu thot thot a hinkho mang kahin, nabing puma hijongle Pathen in studio kalut a taona kaman chai chun kana ho jouse ahin vonsah in, Kana teni ahin vonsah in ahile, navah tah in la chu kahin khumdoh thei in, tun ingai tauvin na. Hiche hi Pathen loupina ahi ti jong kahin phondoh ahin, kakipah e. Taona in galdot u hitin, music bolpan jong lhagao polna chang puma, ama gel le ngaito sanga hoijo phajo ahin boldoh theina ding, chule ahin jo a, ahin final a eiho jousen ingai uva, kitilkhouna tah a iman theina diuvin, hiche Vahchoi la Ngaicheng Len ati hi, taona in galdot jing tauhite ti jong taona ngaichat kahin phongin, chule alhung kei a neivetpi jeh in jong kipa thu kaseiyin, damsel a ikimuto kah laiseuvin ibonchauvin, suntin chibai, jantin mangpha. O kangai chu gam alengte chu nitin einem e, o chu gam chun hahsate le kelngoi nou.